Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning December shata masai ya, kala ta 19 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang matu sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap gaw December praw 7 ya shana 2011 PM aten Hpakan Tama kawng kaw nna rawt wa ai drone bawm marau mare ningnan maga wa hkrat kabu ai majaw mung shawa mare mali asak si sum nna dum nta ni mung hten za hkrum mat ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw ya ten drone bawm hte mung shawa shanu nga ai shara ni de wa jahkrat bun ai lam, Hpakan Tama kawng kaw nna laknak kaba gap shadam ai lam ni mung shana shagu ngu na gap gasat nga ai hte, mara kata mung shawa ni hpe lam ntsa gap sat kau da ai mabyin ni mung naw byin nga ai re. Drone bawm a majaw asak si sum ai ni hpe seng ang ai ni kaw nna lit la makoi mayang kau sai hte, Myen hpyen gumshem dap gaw mare kata de shamu shamawt hkawm ai lam, laknak kaba gap ai lam, drone bawm jahkrat kapaw bun ai lam ni hkrum mara galaw nga ai re majaw, mare kata shanu nga ai mung shawa ni mung sadi maja nna hkawm sa na matu seng ang ai salang ni kaw nna sadi jaw ndau da ai lam ni mung nga ai hpe shi saw Uru Brang tang madun da ai. Kamai ginra gaw December shata praw 6 ya shani kaw nna gasat gala majan laja nga ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. December shata 6 ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap gaw Kamai deng masat ginra de hpyen n-gun laba hte htu shatut lung wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kaw nna hkap shingla gasat ai kawn, laja lana gasat poi byin ai re. Ya na zawn gasat gala majan laja wa ai majaw, gasat gala majan hte ni nawn ai shara hkan na mung shawa ni, Kamai Namsheng mare hte Labang Kahtawng de mung shawa marai 200 daram, Yi, Sun, Hkauna hte shim lum ai shara ni hkan hprawng yen shanu nga sai re hpe mung sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw ya na zawn hpyen n-gun law law hte htu shatut htim sat wa ai lam gaw, ralata poi lamang a majaw ginra maden htu shatut lung wa ai re lam hte, gasat gala majan hte seng na mabyin lawng lam hkum tsup hpe mung sagawn nga ding yang rai nga ai lam shi saw Uru Brang tang madun da ai. Sagaing Monywa myu kata Myen hpyen hpung ni kawn, mung masha marai 30 jan hpe December shata 7 ya shani rim woi mat ai hte, dai ni du hkra tat ya ai lam n nga shi e re. Mandalay ginra Mogok myu kata Myen hpyen gumshem hpung ni hte laknak lang rawt malan hpung ni gasat poi laja nga ai lam chye lu ai. Sagaing ginra Bamauk Jahtu shara langai hta Myen hpyen hpung ni kawn, bungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, bungli galaw masha langai si sum nna marai manga hkala hkrum mat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem hpung ni gaw December shata 7 ya shana aten, Kata myu kata laknak kaba gap bang ai majaw, mung masha hkra hkala ai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.